arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte sabun ve şampuan ile slime yapacağız. İlk olarak arkadaşlar malzemeleri sayalım. Pek zamanımız yok, hızlı konuşacağız. Toz, deterjan. Ben tabağı şey olmasın, kirlenmesin diye, yani kimyasallık olmasın diye buna koydum. Şampuan. Ben Pantene öneririm. Bir bardak. Herhangi bir tabak, onu da şey yapacağız. Sabun. 2 ayrı solüsyondan yapacağız. İsterseniz hemen ilk önce şöyle şampuanımız var, görüyorsunuz. İlk önce birazcık karıştıralım şöyle. Evet. Kıvam olması için. Kıvamı. Ondan sonra birazcık şöyle azar ekleyelim. Zaten o karıştırdıkça bu yoğunlaşacak arkadaşlar. Fark edeceksiniz onu. Bayağı bir yoğunlaşacak. Şu renkli şeyler ne arkadaşlar? Deterjanda gördüğünüz gibi ağırlaşıyor. Hatta yapışmıyor. Gördüğünüz gibi birazcık şey oluyor. Yavaş yavaş katalım. Evet. Arkadaşımız şu renkli şeyler ne? Deterjanın şeyleri. Yani şimdi oluyor ya. Ben onu hala çözmüş değilim. Niye öyle renkli? İşte şöyle hafif kattığımız zaman bu zaten böyle nasıl diyeyim, zaten koyulaşıyor. Fark edeceksiniz. Bu iyice böyle şey olduğu zaman yapışmıyor. Ama biz yine de birazcık daha yapışmaması için birazcık şu kadar değil de biraz koyuyoruz. Şu kadar işte. Bu kadar kaldı. Bunu neyse, bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu buzlukta bekleteceğiz arkadaşlar. Ama biz şimdi buzluktan çıkarılmış halini gösteremeyeceğiz. Zamanımız pek yok. Şimdi diğer solüsyona geçelim. İlk önce ondan birazcık daha az olması gerekiyor. Böyle 1, 2, 3, yani 3,5, yani birazcık daha sıkalım. Sıktık. 4. İşte böyle göz kararı. Bunu da birazcık karıştırıyoruz. Zaten bir değişik bir sabun. Hiç tuz katmadan da yapışmıyor. Ama ben yine de birazcık katmak istiyorum. Bir sabunun şeyini göstereyim mi? Reklam yapmadım ama. Reklam yapmayalım. Gözler ama olsun. Yani şuralara kaçtı parmak arasına katıyoruz birazcık. Arkadaşlar şimdi bunları buzlukta yarım saat bekletebilirsiniz. Veya ne bileyim daha iyi kıvam olması için alta koyabilirsiniz 1 saat. Ama biz buzluğa koyacağız. Hemen isterseniz video burada duralım. İkisini ayrı koyuyoruz arkadaşlar. Videoyu durduralım isterseniz burada. Arkadaşlar beklettik. Gösterme imkanı bulduk arkadaşlar. Acelemiz yokmuş. Yine ben şu sabunla şampuanla yaptığımızı birazcık karıştırıyorum. Gördüğünüz zaten jöle kıvamını aldı bu. Şimdi bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu zaten önceden karıştırmıştık. Şimdi şu kamerayı şöyle yapalım. Yanda bir şeyler oluyor ama. Şöyle dökelim. Elimde kamera olduğu için şey yapamıyorum. Şöyle yapıyoruz. Bayağı bir. Şöyle yaptık, koyduk arkadaşlar biraz. Şimdi bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu birazcık karıştıralım. Bu zaten oldu arkadaşlar. Bunu kıvam alması için buzdolabına bırakabilirsiniz. Şu şekilde. Elimde kamera var, oynayamıyorum. Gördüğünüz gibi. İsterseniz arkadaşımız 2 dakika çekilsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir şey. Çok ilginç. Hem de o slime verdiği hissi veriyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımızı sevdiyseniz abone ol butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izleyip abone ol butonuna tıklamazsanız çok da ayıp edersiniz, onu da söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, herkese iyi günler, hoşça kalın.